avanti, lasciate portare. Thank you.
hakkan pihta võib-olla. Hakkan pihta, muidu venin ära. Palju ütle supi aeg ka. Kella ühes kaheni saate süüa, kellel aega sööma minna on. Ja kellel kere peab? Teeme siis ühiselt. Nii et jälle teeme ühiselt mingi vaheaja söömise jao. Mingi varu vaheajal teeme vaheajase. Ole Kalju saanud kõva ära kõike välja alguses. Ja kui Märilaine räägi, kellega mängib. Väga. Mis te ralli nime on seal enda? Ma saan aru, et... Vabariigi meister. Selle eest tuleb juba kätse juurde. Nii, mina tulen. Ai jah. Jääkse läbi ühtlases lühikeses võistlust vessis, kas Lehtna vallal on see ühtle lühike võist vess? Mina ei tea midagi, mul on oma vess kaasas. Ei, meil on küll mingi seda. Ühtne lühike vess peab olema ja võistluseks läbi saaks väga visakas, eks? On veel midagi öelda? Meil õppes esimene laua. Ene või enni või? Kas on, läheb spordiks, peab riidud ka ära vahetama või? Ei lähe, ei lubatud teha, Pajunurm ei lubanud teha juhtsalt, et kui need suured juhid ja õpetajad kannatavad, kõik jälle vormis või? Ei, no jah, et viga saavad, kes meid siis juhib. See on ära mängu paaris. Ja see on Johnny Lepriest. Pidamist, ma panen ka kirja kõik. Siis on käib kont... Sealt ühe kaaga või? Kahe kaaga. Jah, H ja kahe kaaga. Näed, eks üks on Hillar, teine on Hillar. Üks oli Erki, teine on Herki. Ei saa suhteliselt kirjutada. Oota, ma nüüd kirjutada. Iga Eesti mehe nimi võiks olla Antuseks. Et ma tutvustan, et millega me täna tegeleme. Kuna probleem on olnud, et valla juhtivale staafile ei tohi niukseid kõrvalukustavalt pingsaid alasi anda, siis piirduma ainult sellega, mis meil siin on, sellepärast, et kui kellegiga midagi juhtub, kes meil riiki valitseb. Esmaabikott on ka seal selle prügikorvi juures igaks juhuks, et noh, mine tea. Ja, et siin tuleb hoida, seda saab puhvina kasutada, seda saab mütsina kasutada ja sall on ka siin. Ja see ei ole altke maks ega mitte midagi, see on lihtsalt, et see on oma mees oleks seal üleval mäeotsas. Ja kui ta suur tänu sulle. Ja viisakusest kolme ei võida. Suur tänu. Osinab tegemiseks, mis on vist olevad hirmused meil. Tihedus on väga hea. Ei ole. Lõpuks. Visate kasvõi läbi seinana.
6, 15, 23, 29. Visati niimoodi. Nii, väga hea. Läheb lahti. Seitse, see oli 12, 15 ja 22. See 13, 17, 24. Väga hea, nii alustagi. Algus on hea. Palju lubab. Eegi käin vahvist viimasele. 6, 9, 12, 17 ja 21. Tähendab
ära jääma.